totus, beni torraus a Arrexonus de Sardu. Oi est sa de cuatodixi puntadas, eus a chistionai de su verbu essi, ai a su passau. Immoi bieus su verbu essi a su passau. Deu femu. Tui fiast. Issu o issa fiat. Nosu femus. Bosàterus festis. Issus fiant. Biu dd'eis, deu nau fiast, fiat, femus, festis, fiant, ma ddu scriu de custa manera, a sa latina. Tocat a nai una cosa, fiat est, nareus diaici, sa prus forma spainada, ma nosu teneus puru fut, feda, chi funt formas acetotu spainadas. Feda, po nai, est sa forma antiga chi imperamus in Cuartu e fut dd'agataus giai giai in dònnia logu. Immoi feus sa forma passada de su verbu ai. Deu emu. Tui iast, issu o issa iat, nosu emus, bosàterus estis, Issus iant. Innoi puru bieus chi scrieus de una manera, una manera generali, nareus diaici, e pronuntziaus de un'atra manera. Po oi est totu, si bieus sa borta chi 'enit, a si biri. In custus arrexonus nosu seus donendi sceti calincuna pìndula de verbus, ca no fait a fai totu is ischemas, de chi no dònnia puntada iat èssiri de a su mancu binti minutus. Chi ndi boleis sciri de prus, chi ndi chi teneis s'interessu e sa gana de studiai verbus de una manera bona, deu si cunsillu De si pigai custu libru anca s'agatai totu is verbus spricaus de manera manna. Gràtzias, a si biri.